No wyliże kuska rączkę, tak. Sarenka. To nie jest sarenka, kochanie. Sarenkę karmiłaś na innej wycieczce. To jest kuska. Aja, kuska, tak? Ma Katia apetyt, nie? Oje, zawsze. Kati dajesz? Katia teraz Ale je. je pewnie mało, Daj a kusce. często. Da, da. Przyszła do ciebie kuska. Dajcie szybko. O. Nie? Jakaś Jakaś kuska. Оса летает, да, Кать? Оса. Давай, доедай быстрее, кушай. O, kuska kichnęła sobie. Okej. Co jej powiesz na? What was? Oj, O, jak się tak ja tak samo. znajdziemy.